üks äge asi, mis mul alati Soome messi juures meeldib, on see, et lisaks sellele, et igal suurel tootjal on väljas ka enda nii-öelda uued mudelid ja siuksed top müügi artiklid, siis leiab ka siukseid maailma ajakirjanduses ära märkimist väärivaid ja siukseid nii-öelda pärle. Ja olemegi otsaga jõudnud siia Triumphi boksi, kus selleks pärliks on siis Triumphi 900 Scrambler, mitte küll siis Triumphi enda nii-öelda kleidikeses, vaid siis LSL-i poolt, mis on Saksa üks ägedamaid nii-öelda lisavarustuse tootjaid, ehk siis LSL-i poolt ära tuunitud. Muidugi kaasa aitab sellele ilusti ka sardi väljalase, öölints ja mordid ja põhimõtteliselt kõik, mis Triumphile LSL-i kataloogist võimalik leida on siia rattale ka külge pandud. Ehk kui tulla Soome messile, siis lisaks uutele mudelitele näeb ka siukseid väga ägedaid tehase kustameid ja kindlasti tšekake meie nagu eri reportaages ehitatud rataste hallist, sõpärast, et ma luban, see, mis seal on, te seda ei näe. Ma arvan, et vähemalt aasta peate ise siia tulema vaatama. Aga vaatame korra veel ringi, mida siin Triumph ägedat pakub. Moto inimesele, kelle jaoks lihtsalt suurest kubatuurist ja ägedast välimusest ei piisa, ta tahab endale kõigemat, siis Triumphil on selle jaoks vastus olemas, on Rocket 3 Roadster mudel, ehk siis asi lihtsaks tehtud, suur mootor, 2300 kuubikut, halloo, see on üks suuremaid mootoreid. Siia on lihtsalt visatud peale paak, istmed ja kõik selline väike hädavajalik, aga ei midagi rohkemat. Ja kõige ägedam on see, et see mootor tekitab 221 newtonit ja kui me enne siin juba nagu ahetasime Honda puhul, siis selle mootori 221 newtonit uskui mitte 2750 pöörde pealt, ehk põhimõtteliselt tippvõimsus newtonites 220 ja see kõik tuleb sul kätte juba alla 3000 pöörde. Kui hulluks võivad asjad minna? Teades Triumphi siis päris hulluks. Kes on harjunud nägema Husqvarnat tema traditsioonilises värviskeemis, mida võis alles poeletidelt nii mõni hetk tagasi leida, ehk siis punavalge, mis oli saanud juba Husqvarna sünonüümiks, siis peale seda, kui nüüd nii öelda KTM omastas endale Husqvarna brändi, siis peab hakkama endast ümber koolitama, seepärast, et kui te näete kuskil sinise, kollase, valgega rattaid, siis enam ei olegi see ainult Husaberg, nüüd on võib-olla tegu sama hästi ka Husqvarnaga. Mine tea, igatahes lähemalt peab hakkama jälgima neid asju. Ühe siukse väga ägeda boksiga on see aasta väljas jälle Kawasaki. Noh, mootorattad, roheline värv, sa ei pea väga kaua nagu mõtlema, huvitav, mis asi see on. Ikka on tegu Kawasakiga. Ja mulle Soome mees meeldib, siin on ilusti kõik mudelivalik alati väljas olemas. Minu kõrval kohe eelmise aasta üks ägedamaid rattaid, mida Eestisse oli raske müüa, lihtsalt see pärast, et inimesed soovisid seda ratast nii palju, Euroopas ei olnud seda enam laos järgi. Kawasaki ZZR 1400. Seda on kutsutud ka kui Hayabusa killerit. Noh, tegelikult ütleme nii, kuna ta on ikkagi tehnoloogia saavutuste tipp Kawasaki jaoks selliste nii-öelda hüpertuurerite või siis sportstuurerite kategoorias, siin ei ole nagu väga palju nii-öelda konkurentsi. Kawasaki jaoks selleks aastaks on veel paar uudist. Üks huvitav asi, mida Kawasaki kindlasti ise rõhutab, nad ei tunne ennast võib-olla kõige mugavamalt selles valdkonnas veel, aga tahes tahtmalt sinna peab sisse hüppama, on rollerid. Ja Kawasaki mudelivalikus on see aasta tulnud siis J300. Nagu nimi juba ära ütleb, tegu 300 rolleriga. See on siis valminud koostöös Kümpkoga, ehk päris nullist ei ole nad pidanud seda ise ehitama, nad on saanud kasutada Kümpko aastate pikkus siukest know-howd ja kogemusi ja tänu sellele koostööle on teil tulnud väga äge alternatiiv nii-öelda siklile, kui tegemist oleks linnatranspordiga. Ehk kes nagu mõtleb maksirolleri suunas, tulge hüpake Kawasaki müüja juurest läbi ja vaatame, äkki J300 on siuke asi, mis paneb südame natuke ägedamalt põksuma. Ma arvan, et kui superkangeline hüppaks mootorratta poodi sisse, antud juhul Kawasaki poodi sisse, ütleks tere. Ma olen superkangelane, ma tahan endale ägedat ratast, millega ma saaksin kuritegude vastu võidelda, siis ei pea kaugelt otsima.
kindlasti ostaks ta endale Z1000. Värviskeem vastavalt siis superkangelasele, aga kui Batman sõidaks mootorrattaga, Smite Must 2014 aastat Z1000, see üldse karjub Batman sulle otse näkku. Kawasaki kõige suuremad uudised selleks aastaks siis on tõesti J300 Maxi Roller Z1000 ja kolmandaks on siis uuenenud Z1000SX, mis on nii Eesti mõistes kui ka ülejäänud maailma mõistes Kawasaki jaoks üks enim müüdavaid rattaid, mis üldse tema valikus on. Ja põhjused ei pea kaugelt otsima. Ta on sama Z1000 mootori ja raamil põhinev nii-öelda kondlis tuurer, ehk ta on väga sportlik, väga kerge juhitavusega ja selleks aastaks on ta siis saanud endale veel monoblock pidurid, mida ma ei jõua lihtsalt ära kiita, need on tõesti väga head pidurid. Uuenenud nii-öelda mootori juhtimissüsteemi ja kõige märgatavam erinevus on kindlasti uued kofrid. Ehk kui tavaliselt on asi niimoodi, et siklifirma siis allhanke korras võtab mõnelt nii-öelda kofri valmistajalt pakkumise ja kasutada ka standardlahendusi, siis see on nüüd Kawasaki enda disain. Ja ütleme nii, et selle uue SX-i joontega sobib see maru hästi kokku. Kui kuskil on tegemist üleliigse kroomi, plingi, ägeduse, mehelikuse, no neid sõnu võib jääda siia lihtsalt ütlema, siis tavaliselt selle reaktsioonide põhjustajaks on Harley. Ja olemegi tulnud siia Harley boksi. Kahjuks 2014 aasta suureks uudiseks Harlile on siis 750 ja 500 nii-öelda odav mudel. Kahjuks kumbagi siin väljas ei ole. Küll on informatsiooni, et 7,5 mudelit tuleb kevadeks ka Soja Soome. Minu enda kaks lemmikut Harley nii-öelda väljapanekust on juba aastaid olnud siuksed nii-öelda märjad unistused, mida võib-olla kunagi tahaks endal lubada. Minu kõige suurem lemmik, mida Harley mudelivalikust hetkel leida, Harley 72, sest ta on siuke nii-öelda natuke vanamalli kustamistiilis. Ehk kui ma peaks nüüd teda ise loomustama, siis võib-olla siuke 70. Frisco Chopper oleks täpselt see õige sõna. Väike piinetank, ape hangerid, tuul juustes, päikseprillid ette, pikem abe kui mul, võib-olla suurem kõht ka ja halloo. Kas võiks olla midagi muud, mida elult tahta? Harley ei usu nii ja mina ka ei usu nii. Aga see ei ole ainuke äge mudel, mis Harleyl sümpatiseerib nii-öelda minule. On ka täiesti teine mudel ja joppab, see on siin samas kõrval kohe. Ja viskame siit ka korra jala üle. Tegemist on siis Harley 48 mudeliga. Ja kui see eelmine 72 on rohkem võib-olla siuke Frisco style chopperi moodi, siis see on ikkagi peaaegu, et puhast nii-öelda tehasest küll tulnud, aga puhast õugu bober. Ehk samamoodi siuke mõnus piinetank, kompaktne esituli, pigem siuke lühem, madalam, jässakam lenks, esireht kindlasti suurem kui tavaliselt. Ja et seda madalat välimust veel rõhutada, siis peeglid on toodud siia alla. Ehk kui teine oli siuke suur ape hangeritega mõnus kruisimise pill, siis see on täpselt sama badass. Ja need on need kaks mudelit, mis minu mõelest on lihtsalt Harley suutnud väga ägedalt välja tuua ja presenteerida. Ehk kui te küsite minu arvamust, siis 48, 72. That's all you need. Kui võib-olla see karm motomaailm ja kõik see tehnoloogilised lahendused ja hobujõud on siuke, mida siin messil on väga-väga palju, siis kes hindab natuke võib-olla siukest stiili ja elegaantsi ja voolavat joont, siis teie jaoks on meil täitsa näidata selline äge Vespa 946. Tegemist siis siukse 125 Vespa rolleriga. Ja kui ma teda paar aastat tagasi konseptversioonis nägin Milano messil, siis ma ei suutnud uskuda, et midagi nii ägedat võiks selliselt nagu traditsiooniliselt rolleritootjalt loota. Aga no, mul ei ole ju sõnu. See on lihtsalt siuke Itaalia disaini. See on kui üks asi, mis võiks olla nagu
koheselt klassikaks loetav motoroller, siis see Vespa kindlasti minu jaoks oleks kohene disaini klassika. Isegi kui sul ei ole lube või sul ei ole mingit soovi selle rolleriga sõita, siis kui ta seisaks sul kodus, paned talle valgustuse külge ja ta võiks olla täiesti iseseisev nii-öelda kunstiteos. Sama asi nagu Indiani mootoriga. Põhimõtteliselt, kui sul on kodus Indiani mootor ja see Vespa, siis ole sa ükskõik kui suur kunstihuviline, kunstiteadlane. Sa rockid, mees sa rockid. Kui te olete cafe racerite või üldse sellaste vintage mootorrataste huviline, siis kindlasti selline bränd nagu Norton ei ole teie jaoks enne kuulmatu ega tundmatu. Küll see, et Nortonit vahepeal varjusolmas olnud brändi hakati jälle taas tootma. Seda küll nagu väiksemas mahus, aga võib öelda, et 2014 aastal on 961 mudeli nimetusega Norton Commandot jälle täiesti võimalik osta. Ja ei seda kuskilt kaugemalt kui isegi meie naabervabariigis Soomest. Ehk kellel on huvi sellise tõelise Briti klassiku järgi, siis egas muud. 2 tundi laevaga üle lahe, poisid on siin olemas. Kas juba äge tavalisem variant või juba spetsiaalsem cafe racer, see on iga ühe enda valida. Aga klassikaline Nortoni bränd, Brembo, Öhlins ja üle on nagu siuke väga kvaliteetne ja korralik komponentide virvar. Ei ole kindlasti ägedamat nii-öelda retro ratast kui Norton. Ehk kui sa tahad olla nagu real old school, päris siuke badass ja sõita rattaga, mida sul kindlasti kuskil siin lähiriikides väga vastu ei tule, kui üldse, siis tšekka Nortonit. See oli siis minu väike ringkäik ja sissejuhatus Soome MB-messuille 2014 aastal. Ma loodan, et te nautisite seda väikest tutvustust. Me pöörasime põhirõhku nüüd siis ikkagi, mis siklite puhul põhiline on, ehk siis mootorid, välimus ja kindlasti uued mudelid. Ma loodan, et te kõik nägite enda jaoks midagi ägedat ja kes nagu on kogu aeg pikalt mõelnud, et tahaks siia tulla, ja aga ei ole suutnud nagu otsustada, siis ma loodan, et see video lõik pani teid otsustama. Ja siin ei ole ka midagi muud. Kui ei meeldinud, siis tuleb järgmine aasta ise kohale tulla, oma silmaga üle vaadata, siis ei ole enam kellegile kaevata. Aga sellega ei ole asi lõppenud. Minu enda jaoks on iga aasta Soome mess tähtis ühe komponendi poole peal. Ja seda komponenti me paneme järgmises saatesse metsikult palju. Ja see komponent on ise ehitatud rattad. Ma võin teile tiiserina öelda, et järgmises osas jäävad sellised asjad nagu rigid raamiga, knuckleheadid, shovelheadid, panheadid, kuusnekid, fighterid, turbobusad, 330 laiad, veljed, papud. Seda me näeme siin kohe järgmises osas juba. Nii et püsige kanalil!